Борон-борон заманда булган ти. Бер бабай белән әбей, улардан ике улы һәм бер кызы булган ти. Бабай менән әбей картаеп үлеп киткәндәр, егетләр һылыуларын бик кадерләп асрагандар. Сөнки бик талантлы сибәр, бәхетле кыз булган. Уның кеүек һылыу кыз булмаган ти. Ул вакытта Егетләр һунар белән көн иткәннәр ти. Улар икеһе лә әйләнәләр ти. Улар һунарга барырга сыҡһалар, аласаҡ йәнлектәрен Луизаға бағышлай торған булганнар. Сөнки бисәләренә бағышлап сыҡһалар, аларның бер ваҡытта ла юллары улмаған ти. Иңгәләре ағаларының Луизаны яратыуҙарын күрә алмағаннар ти. Шуның өсөн дә уны ағаларынан ситләтеү өсөн уны ағаларына ошаҡлай торған булганнар. Ләкин ирләре бисәләренең һүҙләрен ишетергә теләмәгәннәр ти. Егетләр һунарға киткәннәр, алар киткәс тә Луизаның оло еңгәһе нисек булһа ла Луизанан ағаларын биҙҙерергә кәрәк. Моның өсөн әйҙә, минең баламды үлтерәйек. Шунһыҙ аны биҙҙереп булмаҫ тигән. Кесе килен быға риза булған ти, баланы быуып үлтергәннәр ҙә ирләренең ҡайтҡанын көтә башлағаннар. Егетләр йөрөп, төрлө ҡиммәтле йәнлекләр тотоп, Луизаға ҡиммәтле бүләктәр алып ҡатланышып ҡайтҡаннар. Аларның бисәләре бер-бер артлы илаша-илаша булып үткән ваҡиға тураһында һөйләгәннәр ти. Ләкин ағалары Луизаны һаман да бер көй яратҡандар. Бөтәһе лә йоҡларға яҡҡандар. Төн уртаһында оло еңгәһе ипләп кенә тороп, тышҡа сығып, иренең атын сәнсеп үлтергән ти. Иртәнсәк тороп, ағалары ашағанса, аттарын эсерәм дип, Луиза тышҡа сыҡһа, бер аттың үлеп ятҡанын күргәндә, өйгә йүгереп инеп, аттың үлеүен әйткән ти. Оло еңгәһе моғайын үҙе үлтереп, үҙе тулайҙыр әле беҙҙе бөлдөрә бит. Был тип иларға тотонған. Ләкин ағалары ярай. Аның урынына анан да яҡшыһы табылыр, әле тип ашап эсеп сығып киткәндәр ти. Ерләренең китеүенә 5 көн тулғас, кесе еңгәһе беҙ Луизаны үлтермәй тороп тынмабыҙ. Мин мунса яғып, бер ҡаҙан балауыҙ ҡайнатам. Һин Луизаны алып барып йыуындыр да, балауыҙ менән сайындырырһың. Мына шул ваҡытта ғына беҙ анан ҡотолорбоҙ тигән. Ул мунса яҡҡан ти. Оло еңгәһе мунса өлгөргәс, Луизаны алып барып йыуындырған да, мына хәҙер ағайларын ҡайтыуына таҙарындың инде, ҡойондорам да ҡайтып, ял итеһен тигән. Шунан өҫтөнә бер ҡаҙан ҡайнар. Балауыҙҙы ҡойоп, уның үлек кәүҙәһен күтәреп ҡайтып киткән ти. Апҡайтып, аҡ тауарға төрөп ҡарауатҡа һалғандар һәм ирләренең ҡайтҡанын көтә башлағаннар ти. Егетләр бик күп ерләрҙә булғаннар, бик күп ҡиммәтле йәнлекләр тапҡаннар. Бик арығас туҡтап, йоҡларға ятҡаннар торғас, оло ағаһы мырҙаһына: «Мин төш күрҙем, хәйерлегә генә булһын, инде бисәләр, имеш Луизаны үлтергәндәр ҙә, беҙ күмергә алып китеп барабыҙ икән. Тим, ҡуй, әйҙә ҡайтайыҡ, берәр хәл барҙыр, өйҙә тегәйткәндә икәүләп ҡайтып киткәндәр ти». Егетләр ҡайтыуына бисәләре аҡырып, илашып килеп сыҡҡандар ҙа, ирләренең муйыннарына аҫылынып, илаша-илаша Луизаның үлеүе тураһында һөйләй башлағандар ти. Оло ағаһы аяҡ тибеп етте: «Һеҙгә алдашмағыҙ. Аны үлтерһәгеҙ, һеҙгә лә көн булмаҫ», тип, икеһенең дә башын өҙә сапҡан ти. Матурлап, төрлө буяуҙар менән буш гроб эшләткәндәр, Луизаны аңа һалғандар һәм аның өҫтөнә көмөш һауыт менән бойҙай ултыртып, урман уртаһындағы бер аҡланға апарып ҡуйғандар ти. Аның тирә-яғына шунда уҡ сливалар үҫеп сыҡҡан ти. Бер ауылда бер ярлы ғына әбей йәшәгән. Аның Йәнтимер исемле йәшлек улы булған ти. Йәнтимер һәр ваҡыт ҡаҙларны ҡарауыллаған, иртә белән ырҙынға ҡыуған, әкисен апҡайта торған булған ти. Йәнтимер ҡаҙларның һыу аръяғына сығып, көндә туйынып ҡайтҡаннарын күргәс, нәмә ашайлар икән. Анда тибалар артынан һыу аша сыҡҡан. Аларның урман уртаһындағы бер аҡланға барып, гроб өҫтөндәге бойҙайҙы ашағанлыҡларын күреп, анда бара, гробның матурлығына аптырап, оҙаҡ ҡарап торған һәм аны апҡайтып киткән ти. Апҡайтып, гробты асып, ҡараһа, күҙҙең яуын алырлыҡ, иҫ китерлек сибәр ҡыҙ ятҡанлығын күреп, хайран ҡалған әсәһе лә аның матурлығына аптырап, нилектән генә үлде икән. Балаҡайым, кемнәр генә аны харап иткән икән тип әйләндереп ҡараған һәм ҡолаҡтарының тишеге тулы балауыҙ булғанлығын күргән ти. Тиҙ генә мунса яғып, ҡыҙҙы мунсаға алып барып, балауыҙҙан таҙартҡан һәм кире өйөнә апҡайтып, өҫтөн ябып алып ҡуйған ти. Йәнтимер менән әсәһе керпек ҡаҡмай, аны ҡарауыллағандар ти. 1-2 сәғәт ятҡас, ул тороп ултырған да, үҙенең нилектән был ят өйгә килеп сыҡҡанлығына ғәжәпләнгән ти. Йәнтимер уға үҙенең ҡайҙан барып алып, әсәһе аны нисек терелткәнлеген һөйләгәс кенә,
Ул үҙенең һимгәләре тарафынан үлтерелгән икәнлеген иҫенә төшөргән, ти. Йәнтимер менән Луиза бер-береһен яратышҡандар, ти. Туй яһап, 7 көн, 7 төн бер туҡтауһыҙ туйҙа булғандар, ти. Луизаны апҡайтҡан көндән башлап йәнтимерҙәрҙең тормоштары яҡшырған, ти. Бер ваҡыт Луиза йырлай-йырлай тәҙрәнән ҡарап ултырғанда алама кейемле кешенең ҡарап үтеп киткәнлеген күргән, ти. Ул кеше Луизаны күреү менән йүгереп килеп ингән дә аны ҡосаҡлап, илап ебәргән, ти. Был аның кесе ағаһы булған, ти. Ул һин тормошто ташлағандан алып, беҙ яҡшы тормош күрмәнек. Ағаяслыҡтан интегеп тормошто ташлап, мәңгелек йоҡоға талды. Мин дә шул көндө көтөп кенә йөрөй инем. Уйламағанда, һин тип үкһеп илаған, ти. Бишәүләп торғаннар, Луизаның ағаһына кәләш әйттергәндәр, бер ишек алдына 2 йорт һалдырғаннар, Йәнтимер менән ҡайнағаһы көндә һунарға йөрөп, ҡиммәтле йәнлекләр тотоп, ҡайта торған булғаннар. Улай итеп, алар әле лә булһа, шулай бик яҡшы рәхәтләнеп йәшәйҙәр икән, ти.